Kheroni along prekjam adim kokthat kachipi pen banghini apran kedam. Pasangkok a-JCB along bike ketong ajok ahiring tangrak pen areng ahu keso. Mukhya Mantri Pakipat Nirman Achani Scheme pen kasemar bom atovar Dikrutpi alangroi ketong pen heno-et. Kardom, neli Birta Live thanpangpi, Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon iktha. Api apo bang ahem kachongdat dam pen arni kangsam ahem nangkachele pen asopi kokthat chepi chevek lingsi chetheklong. Kheroni Police Station keparlo Nihang arong amekar Udnarayan Chauhan lapen Sonu Devi asopi karlitang Santi Devi pusi pangthekpon. Lapen alangli ke sirkep angdengsi Thong Nokbe Hindi High School alongsi charlidunbom. Lapen arnisivet lapu Dayung Kalighat along ta inut Arjun Chauhan ta amethang ahem arlo amat kokthat chepidet. Karlitang Arjun Chauhan ahem atum pen pachinipon ateng ke apiso pen kachekak chiklo jon throksi soselo. Bonta aso aphan kachekak un-e ajok kaiketa karlitang Arjun Chauhan chirivong pusi atipi pen pachinipon. Labangso aputhak Kheroni Police atum pen ahokpet alamthe kachiniji aphan kiri kakurukji aphan sai klemponbomlo. Lapen kithitang abang arpum DMCH along an postmortem keponji aphan sikdangponbomlang. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar report. इसके बारे में तो मैं कुछ भी नहीं, मेरा फोन भी है तो बाहर में था, मेरा फोन भी इनकमिंग है। मुझे बात भी नहीं हुआ था कि ये तो मुझे पता भी नहीं था कि वो बाहर से घर पे आ रहा है। घर पे अचानक आया, देखा, उसके बाद में खाना पीना हम लोग दिया, नहीं खाया, बोला हमको भूख नहीं है, हम बाद में खाएंगे बोल के ऐसे करके अपना रूम में सो गया। सोने के बाद में हम लोग भी रात के बाद हम लोग भी लेडीज आदमी ना, अपना अपना रूम में हम लोग भी सो गए। उसके बाद सुबह उठ के उठाया, उसका पता नहीं चला, हम लोग आवाज़ भी नहीं दिया, हम लोग आवाज़ दिया, आवाज़ नहीं दिया। उसके बाद में हम लोग काम में बिजी, काम से आके उसके बाद फिर दरवाजा खोला, बोल रहा है हम लोग उठो भाई उठो, अभी तक इतना टाइम हो गया, आवाज़ नहीं मिला। उसके बाद घर में बुला के अंदर में घुसाया, घुसा के वो भी बोला कि ऐसा ऐसा बात। ये माने कैसे देखे वो, जो भगीना बाहर से देखे थे तो क्या, कैसे? बाहर से नहीं, वो अंदर से उठ के, पूरा वॉल पे उठ के अंदर जाके उस अंदर ऊपर है ना, हाँ, हाँ। इसे कैसे उठ के वो नीचे आया। तो क्या देखा है? वो देखा कि मरा हुआ है। बिस्तर पे लेटे हुए हैं ने? बिस्तर पे नहीं, वो पलंग का पैर है ना, पैर में वो है। सुसाइड नहीं है, माने रस्सी नहीं लगाया उसको? रस्सी, ये तो मुझे भी पता नहीं। मैं वो बोला, "मामी, मामा तो नहीं है, मामा तो चला गया," बोल के मेरे घर में तो कोई ना, मेरा मोबाइल भी इनकमिंग, मैं किसी को फोन भी नहीं कर सकती थी। उसके बाद में दौड़ के मैं मामा के घर में गया, उसके बाद में कितना सारा आदमी लोग आ गया, कैसा खुला कैसा फांसी था वो भी नहीं। स्कूल गई थी, स्कूल से आके खाना पीना खा के घर में आराम करने लगी। हम बोले कि खाना पीना खा के आराम करके तुम अपना काम करो, मैं अपना काम करने चली गई। गोरू छगली लड़का बच्चा को लेकर छोटा छोटा बोल दी कि लेके जाओ तुम लोग पथार में चराओ, हम पथार में धान रोपने के लिए चली गई थी। अच्छा, अच्छा। उसके बाद में घर का काम करके साफ सफाई करके बर्तन वर्तन धुलाई करके वो अपना गला मार ली थी। हाँ, बाद में कैसे पता चला आप लोग को? उसके बाद में ये लड़की छगली चला के आ गई, हम बांध के घर में गई तो देखी तो हाँ। और लड़की थी तो हमको चिल्ला के बोली तो हम आके फटाफट उसको उतारे। हाँ। उतार के रोने लगे। उसके फिर उसका पिताजी जो गाली का काम करने उसका पिताजी? जो गाली का काम करने के लिए गए थे। हाँ। बस इतना ही हुआ है। और उसका, आपका लड़की का नाम? शांति कुमारी चौहान। आपका नाम? सोनमती देवी। अच्छा, मैं, किसी से झगड़ा वगैरह हुआ था? कुछ नहीं हुआ। कोई नहीं। कुछ नहीं हुआ, अच्छा थी हमारी लड़की। पढ़ रहे थे क्या? कितना क्लास में पढ़ रहे थे? 9 क्लास में। कौन स्कूल में? थाना। थांगनोंगबे में? हाँ। अच्छा, अच्छा। उसका उम्र कितना होगा? Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni Chariali along JCB aphan bike kachetong ajok areng ahut sonang. Kheroni Police Station keparlo Kheroni Chariali along Lanka pen han bepari bike pen vangbom ahut ihum JCB kepasangkok aphan kepatong pen ajoine bike kevek abangphu abang ahiring tangrak pen areng ahut sonanglo. Lapen amek ahiring tangkring ajok Kheroni Model Hospital along an vansi se langpon. Bike kepatong abangphu amen Songjiv Das arong Sankardev Nagar, Hojai District pusi pangthekpon. Bike number AS31A8854 lapen JCB number AS09J5586. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. ৰাস্তাত মই আহি থাকোঁ। হয়। মোৰ আগে আগে আহি আছিলে। মইতো সম্পূৰ্ণ দেখা পোৱা নাই, মই অপজিট চাইডত আছিলোঁ। হয়। হঠাৎ শব্দ এটা হ'ল, খাৰা JCBত। তেওঁ শংকৰনগৰৰ পৰা আহি থকা গম পাইছোঁ। হয়। তেওঁ জেংখা গৈ আছিলে। হয়। হঠাৎ JCBত মাৰি দিছে, মাৰি কেনে পৰি গ'ল সিমান। কিমান আঘাত হৈছে তেওঁ? যথেষ্ট হয়, নেকি? অলপ ভৰিত অলপ হৈছে আৰু অলপ ছাল এৰাইছে মানে। নামটো গম পায় নেকি তেওঁ? হয়, সঞ্জীৱ দাস। কি কৰে তেওঁ? তেওঁ চব্জি ব্যৱসায় কৰে। চব্জি ব্যৱসায় কৰে। হয়, তেওঁ শংকৰনগৰৰ পৰা জেংখা বজাৰলৈ গৈ আছে। হয়। Dokmoka PWD Road Division keparlo pon Dokmoka National Highway 36 pen Biren Singh Ingti arong kacheleng atovar Mukhyamantri Pakki Path Nirman Achani Scheme pen kedeng pon atovar sai keklem bom apor ahut Dikrutpi alangroi alang kethe parpik ajok kacheleng atovar henolap. Labangso atovarpi lake Dokmoka kahithi pen kachekoi not National Highway 36 pen Biren Singh Ingti arong kacheleng atovarpi lo. Bangso atovar penang an aningkan pen aphi non an tovar keme cherat longpo pu rat atum ning karong chepi ponlo. Bonta bangso atovarpi lake Dikrutpi alangroi pen kachekoi not ajok non kaselam bom atovar sitame langroi alang ketong ahiring tangrak ajok tovar abang kaheno ahiring tangpik thangjanglo. Lasi prapjin pen Water Resources Department ahin pen labangso tovar kangten along aphan border fixing mate tovarpi kachiraikom thekji aphan sai dengpon nangji pusi havar arat atum pen choningri pon. Vothung Aji pen Hensing Tokbi, Birta Live.